state has not taken any reasonable measures to provide vulnerable people or South Africans with adequate and reliable energy. Iqela lenkampani imibutho yasekuhlaleni namanye amaqela ezopolitiko ligrogrisa ngokusa iqumrhu lakwa-Eskom ezinkundleni ngomba wolwamvila locimi-cimi wombane kweli. Iinkcukacha manani ezikhutshwe ngumphathiswa wezothutho uMnumzana Fikile Mbalula zibonisa ukuba uninzi lwabantu abaphulukene nobomi ezindleleni kwezi holide ezidlulileyo ngabahambi ngeenyawo abatshayiswe ziimoto. Molweni nonke apha ekhaya, ndingaphosisanga maseko, mandigawuleli warhuqa. Iqela lenkampani imibutho yasekuhlaleni abezomthetho amafama osomashishini namanye amaqela ezopolitiko ligrogrisa ngokusa iqumrhu lakwa-Eskom ezinkundleni ngomba wolwamvila locimi-cimi wombane kweli nokusilela kweli qumrhu ukuza nesicwangciso sokunqanda le ngxaki kacimi-cimi. Ikhwelo lisatyelwe nayinkokeli ye-UDM unjengele bantu olomisa notyhola urhulumente okhokelwa yi-ANC ngokusilela ukusombulula ingxaki yamandla kweli. Umba kacimi-cimi wombane sele uthande ukuba nguqhelekile kweli. Abemi beli badikwa eyokosa ke kuba sithetha nje iqela leenkampani nelimele osopolitiki, imibutho yabasebenzi, amafama namashishini kunye noluntu luthumele imbalelwano kusamaqhuzu wakwa-Eskom uMnumzana Andre de Ruyter nomphathiswa wamaqumrhu karhulumente uMnumzana Pravin Gordhan benyanzelisa unikezelo lombane oluzinzileyo. Akuphelelanga apho ke sithetha nje kukho iphulo nelikhokelwa nguadvocate Thembeka Ngcukaitobi neminye imibutho eyahlukeneyo kuquka namanye amaqela ezopolitiko neligrogrisa ngokusa uEskom ezinkundleni zamatyala ayokuphendula ngalo cimi-cimi. So what we are saying now is that the state must be reminded about its constitutional obligations. The state has not taken any reasonable measures to provide vulnerable people or South Africans with adequate and reliable energy. Unjengele bantu olumisa uthi liphelile ixesha lokwenza amabali nezingxengxezo abemi beli bafuna umbane. What frustrates many people is the shifting of goalposts all the time. There is the load shedding. It's either the coal material is not adequate, is not a right caliber, or the coal is wet. They have been saying this since 2006. Loka olomisa uthi linyathelo elililo eli lokuya ezinkundleni kuba iinkqubo zepalamente soze zize nasisombululo kule ntsindaba badala yalo cimi-cimi. Portfolio committees in Parliament, which are dominated by the ruling party, have taken resolutions in the past or summoned Eskom and even the ministers responsible to come and account. But after those hearings, you never hear anything. It's only the promises will attend to the matter. Kuya yonke ke lo nqulequ abemi beli kukhangeleka ngathi baseza kuhlala kwisitokotoko sebumnyama kwaye amashishini asakhulayo ngawona aluvayo ulwamvila. Kusenjalo ingxaki yocimi-cimi wombane intsindaba badala engade benaso isombululo. Oku kuthethwe inkokeli yeqela le-DA uMnumzana John Steenhuisen ngelixa isenza isibhengezo sokuba lo mbutho uceba uqhankqalazo lukazwelonke ngomhla wama-25 kule imiyo. uMnumzana Steenhuisen utyhole umbutho olawulayo ngokungazithathela intweni iimfuno zabemi beli. It's become abundantly clear that this government has no intention of helping the people of South Africa. It is clear that our president is unwilling and unprepared to stand up to the corrupt and inept in his own party who are holding us back from putting power into our energy grid. It is not good enough to simply sit back now and expect this government that has made hollow promises since 2007 to address this crisis to do anything concrete about it. We have a president who talks a lot, but who does very little. And that is why we're now calling on all South Africans to unite on this key issue,
to stand up and show this government that we are not prepared to pay the premium for their corruption, their maladministration, and their poor policy choices. And so I'm urging us to stand up, shoulder to shoulder, and let's be counted. It's time to cut the ANC's power, because this is how we take our power back. Umphatho wezothutho umnumzana Fikile Mbalula unike inkcukacha manani malunga nengozi ezenzeke ngexesha leholide zehlobo. Uqala ngomhla wokuqala ngoDisemba onyaka ophelileyo ukuya kumhla we-11 kule nyanga sikuyo uJanuary. Ezi nkcukacha manani zibonisa ukuba lehle ngo-7% inani labakhweli abaginywe ezingozi. Most fatalities were recorded during the week of the 15th to 21st December and 22nd to 28 December 2022. Fatalities recorded over this period were 327 and 316 respectively. Pedestrian fatalities remain a major source of concern. Pedestrian fatalities significantly increased by 10% year on year, from 31% in the previous period to 41% in the current festive season. Simply put, out of every 100 road crash fatalities, 41 are pedestrians. In Gauteng and Western Cape, pedestrian fatalities constitute 54% of all fatalities, implying that, or every 100 people that died from a road crash, 54 were pedestrians. For this season, passenger fatalities recorded a 7% decline, with 37% recorded in the current period, compared to 38% in the previous festive season. Our message to Buckle Up must continue to resonate with motorists. Ukanti inye kwizinto ezisixhenxe indlu ehlawula ukusetyenziswa kombane Olundi KwaZulu-Natal. Ukukuthethwa ngusodolophu lomasipala umnumzana Wilson Ntshangase nokhokele iphulo lokucinywa kombane kule ngingqi. Intatheli yethu uVuse Khumalo kunye nosokhamera uSibusiswa Thembe balandele eliphulo. Yebo, sisendaweni yaseMboshongweni lapha ngaphansi kwamasipala uLundi. Umasipala ke uqale umkhankaso ukuthi uhamba ucishe noma ucime ugesi endaweni la kusolakala khona ukuthi urojika. Bazositshela kabanzi ke lokho nje manje sijoyina uMM ngathi municipal manager sikhulu esiphezulu kwamasipala uLundi umnumzana uSandile Khoma uzosithatha sibeke ke asitshele ukuthi kahle hle isimo sidlange kanganani sokurojwa kagesi lapha endaweni yasoLundi nokuthi mingayi imizi kahle hle nicabanga ukuthi nizohambe ningenelele nicime ugesi. Ngithokoza kakhulu umsakazi. Kuliqiniso esingeke silifihle ukuthi umphakathi wakhele uLundi lapho khona supply khona ugesi. Baningi abarobhe ugesi ngenxa yokuthi abaningi bawurobha nje bese umkhandlu ugcina ukhahlamezeke ekutheni ukwazi ukukhokhela isikweletu sakaEskom okuyimanje singaphezulu kuka100 million. Ekube lo msebenzi esesiuqalile nje singaqinisekisa ukuthi egubhini cishe ezi10,000 esinazo ngalokho esibonile mhlambe bawu2000 abantu abakhokhela ugesi ngenxa yokuthi emizini eminingi esihambayo uthola ukuthi munye noma mbili imizi okuyona ekhokhela ugesi. Siyabonga kakhulu. Ngithokoza. Umasipala uhambele zonke lezi indaba ezohamba unqamula ke lo gesi. Asikusho ukuthi abantu bendawo bayakhala vele ngawo ugesi ngoba vele kukhona nani load shedding ekade ikhona lapha endaweni yasoLundi nje ugesi usanda kubuya khona manje nje ngehora le-11 njengoba umasipala nje uchaza kabanzi ukuthi cha khona inkinga ekhona lapha abantu abawukhokhela ama services abo. Ngalokho ke sibuyela kunini sibeka kunini intambo emuva. Siyabonga. Lisaqhuba iphulo lokuzingela ingwe lahlekileyo kwaye lusuku lwesithathu namhlanje. Igqize lamapolisa elisebenzisa omashini ukulandela umkhondo lingene kweliphulo lokukhangela lengwe. Ukulandela ukuqhwesha kwalengwe kwindawo evalekileyo okavile eGauteng kule veki ephelileyo. Lengwe egama layo linguSheebah ihlasele indoda yabulala injebe kufutshane kuyo. Kusetyenziswa inqwelo ntaka nezinye izixhobo ukuzingela lengwe. Liyaqhuba iphulo lokukhangela ingwe nobungozi eqhweshileyo uSheebah kufunyenwe umzila wayo ngakule ndawo. Ukubakho kodaka kule ndawo kukhangelwa kuyo kwenza kube nzima ukulandela umkhondo. Igqize lilandela umkhondo lisebenzisa omatshini lithi lifumana ubunzima ukuyinqakula ngokukhawulezileyo. Akukacaci ukuba umnini wayo unazo kusinina impephamvume zokugcina esi silwanyana sasendle. On her way out, she killed a fallow deer.
And then what happened is she came up to the house just behind me to my right and your left. She went and she killed a dog there. And that was on Saturday morning. Then Saturday evening, at about between 9 and 10 o'clock, she attacked a male person, a 39-year-old male. He was walking home at night through the thick bush there, and he bent down to tie his shoes, and then she pounced on him. She attacked him from behind, and fortunately he was like 30 meters away from a dwelling where he had visited heard the commotion because he was screaming, and then they came out with torches and that, made a noise, and then they chased the tiger away. We haven't had visible sightings of her yet, but we've discovered our trackers on the ground have discovered fresh paw prints on the ridge above us to my right again, which shows that she is in the vicinity. We have called in national SAPS. They're dispatching a task team to come and assist. So experienced trackers are coming now to assist with the location of the tiger and the capture of the tiger. Umbutho wezilwanyana ukhuphe isilumkiso ngokunyuka kwezilwanyana zasendle ezigcinwa ngabantu zivalelwe ngenjongo zokwenza inzuzo. While they're non-native to South Africa, unfortunately they are being intensively bred and kept in captivity in concerning numbers across the country. And really the reason for this is commercial purposes and profit. And this exploits captive animals and threatens their wild populations and can even contravene international wildlife agreements. And cases such as these really highlight the need for government to take action in South Africa, both to address the private keeping of big cats in South Africa and also to end the trade of big cats from South Africa. Abasemagunyeni balumkise uluntu kuba lungasondeli kulengwe ukuze lukhuseleke kwaye lutsalela umnxeba abakwa Crime Stop ku 08600 10111. I-arhente yezendlela eRhawutini ithi kuza kutyabula kufutshane nekhulu linamashumi ezigidi zeerandi ukulungisa indlela nezakhiwo ezonakaliswe zizikhukhula zangoDisemba. Unogumbe wemvula nezikhukhula kunyaka opheleleyo ukhokelele ekuswelekeni kwabantu, konakala amakhaya, iindlela kwawo neebhulorho. I-JRA ihlole umonakalo kulo lonke iphondo iqwalasela umonakalo ngeli xesha leeholide zehlobo. Around about 120 to 150 million rands. Those damages was confirmed by MISA, which is the Municipal Infrastructure Support Agents, and they've confirmed the value to be closer to 180 million rands. What the I-JRA has put in place is we have requested to procure at least 16 jetvac machines in order to keep our stormwater systems open. These jetvac machines will also then be incorporated in our regional operations teams so that on an ongoing basis the stormwater systems be cleaned and cleared of any debris, rubbish and whatever is dumped into them. Icandelo lemveliso, impahla, umkhaphu, izihlangu kunye nesikhumba lelinye lamacandelo abalulekileyo kuqoqosho lweli nalapho imisebenzi ivuleka maxa onke. Isebe lezorhwebo, imveliso nokhuphiswano liqikelela ukuba eli candelo linegalelo elilinganiselwa ku-1.7% kuqoqosho lweli. Kodwa iingcali zoqoqosho zithi ukuxhoma kwamaxabiso okuqesha indawo zokushishinela kuyawaqhoka amashishini amancinci. Ukukwenza kube nzima ukushishina nokwenza ingeniso. Umatebukho Miri usomashishini wevenkile eyenza impahla iMTIC eMahikeng udlule kwimiceli-mngeni eliqela nalapho athe wathatha isigqibo sokusebenzisa igunjana elincinci kokwabo njengendawo ashishinela kuyo. Lo somashishini oneminyaka engama-30 uthi ukuntinga kwamaxabiso okuqesha indawo zokushishinela kuko okumenze azokuvula ishishini apha kokwabo. Ishishini lakhe lixhomekeke kumakhasi onxibelelwano ukuze lithengise. My business is based here at home because I won't be able to afford rent in like malls and all of that because there's a certain amount of fee that people pay in complexes or in malls. So I saw this portable space here at home and I thought, maybe let me invest some money in it, buy, shelves, clothing stands, and then just walk around and see how, people can easily reach me. So there's people that come here at home that have placed
that have like pre-ordered their clothes. Nangona kunjalo, amaxabiso okusebenzisa iinkampani zangaphandle kumenzela nzima. Machinery, that's my biggest cry before transport. If I can get machinery, I'll be very happy. Majority of small businesses that I even know that in Mafikeng, they don't have printing machinery. They don't have transport. They don't have manufacturing. There's a company that also I have a supplier that I need to now and then place orders and I have to wait. They can say to me 7 working days and then they take 10 days. So that also causes a lot of, challenges in the business because now you'd find customers that would want their refund. Ukanti kwabanye uyavakala umnqanza epokothweni wokubhatala imali yokuqesha. Gore ke rokele mo tropo ke gore ko motseng ga gona batho ba ba ka roka mo go nna ba bantsi. Ke bone go le botlhokwa gore ke lebelle pleke e nka kgona go direla mo go yone ka gonne go dimolong o fitlhela ke sa kgone go patela go duela rent ya ka mo. Ingcali zezoshishino zithi ukungakwazi kwabo ukushishina kwindawo zoshishino ingumcelimngeni kwamanye amashishini. At some shopping centers, they would want lease rent agreements which are over a longer period of time in which they might disadvantages for smaller businesses. And obviously the general benefit of operating in the large center obviously includes being able to reach a wider audience. It also provides legitimacy. Kwaye nanjengawo onke amanye amashishini, ucimi-cimi wombane uyawaqhwalelisa amashishini aliqela. Osomashishini kunye namakhaya aseza kuqhokwa ngakumbi kukunyuka kwamaxabiso ombane. I-SABC News iyokwethulela i-channel entsha yendaba zamalimi wesintu ngo-2023. African News Channel eka-DTT itakweshela mahungu hi ririmi ra wena. Ngakho-ke zithole ngesizulu, ngesixhosa, limi la Setswana, Afrikaans, Xitsonga, ka Sepedi, ka Sesotho, nga Tshivenda, ngesiswati, ngesindebele. Ri fana ka SABC ri shimaka mutingati u itela u wadisela mafhungo ka luambo lwa damuni. amahora angamashumi-24 nsuku zonke. Khumbula futhi ngolimi lwakho. Umbengo omdiya ucima umlilo sihlangabezeni sisiza nazo ngengobozi ngensimbi yesixhenxe ngorhatya mazenetron. Bamakazi ke bethuna kwibhele ezindabeni ndiyabulisa kwemzonzo ndaphekhaya kwamkeleka lokho aphethe skeni yethu yemuslim masikhangeleni ke bethuna eyakutshaje siqale ngokujonga la ngxelo ke yemvula nomoya ngalemva kwini khona ukusebekela futhi kuxhaphakile namhlanje kwela phondo lapha empuma kolweni ngo-60% lamathuba ezamvula kanti ke nomoya aqhubeka ubhudla nga-30 kilometers phaya ngeeuro kolwanqomela segqeberha ukunyuka njalo ke phako Port St Johns amazantsi futhi aseLesotho nakulo wonke ke lamandla usemazantsi ephondweni lase-Free State le meko ke mbukelo amakhaya aqhubeka futhi ngomso chache ngaye 60% lamathuba ezamvula khokhona phaya egqeberha phakathi ke kumbindi nje wonke welaphondo laphaya empuma kolo naso ke mbukeli namhlanje kaloku ke isilumkiso sobushushu obugqithise kakhulu lanto ke siyibiza nge-heat wave apha kujelo ke lezemozulu kwakhona namhlanje futhi phaya KwaZulu Natal lapha kumandla ephondweni lempuma kolo naso kwakhona futhi ke isilumkiso namhlanje sakwaloku lamililo yamadlelo phaya ko-Northern Cape e-Uppington nasephondweni lentsholo kwakhona ngomso kwasekuseni futhi kusatshisa kakhulu kulamandla amaqondo obushushu kaphezulu namhlanje bupha ko-Bloemfontein embindini futhi phaya Free State inqatsini ka-35 namhlanje Kimberley futhi sithatshisa kakhulu futhi ngaye la 36 Vryburg ibuye kibe ngu-34 naphaya ke Northwest eMahikeng futhi kuye la 34 liphalela kwakhona phole kamandi futhi ka-32 ke namhlanje musina kutshisa impela ngo-31 kodwa phole kamandi phaya ePolokwane ngo-28 kanti ePhalaborwa kuye la 30 kodwa wona amaqondo obushushu kuyaphansi ngokuhlwa namhlanje Uppington phaa namhlanje ka-20 ekhatshwa sisinekali kusekuhle futhi eSpringbok naseCalvinia kuyatsho phako Fredendal nge-18 Sutherland ngo-16 kanti eWorcester kwakhona ka-21 namhlanje kanti Kapelodumo phaya ke ngu-20 sekuthi phaya eRiversdale ibe nga-21 efana ke phofu naphaya eGeorge egqeberha futhi naphaya koMakhanda ephondweni lempuma koloni amaqondo ke futhi obushushwa phezulu emva kwedinala ngomso DR embindini ka-37 kanti eBloemfontein futhi phaya embindini kwaphaya eFree State ngawo la 35 ngomso kamani kosuku kanti phole kamandi phaya ePretoria noxa kushisa ke emva kosuku phaya ngo-31 kanti kuhle kwapha koJohannesburg koThembisa nase-17 ngawo la
amabini futhi anesithoba ngokuqhubeka ke kwemini yethu pha ngomso kodwa kole Smith kutshisa kakhulu phaya KwaZulu-Natal ngama-35 kanti kusatshisa mpela futhi eRichards Bay ngo-34 kanti kuyatshisa phaya ePort St John's 29 kanti eMthatha ngama-33 zokuthi pha kwakhona eMonti phaya eziphunzana nguyelasithi kanti okokugqibela eGqeberha ngama-28 mnandi kuqhude nengoza ndikuthanda kanje xesha lemyoli.